Jo, ech hu gemierkt, pardon. Ech huelen, ech huelen mäin net eraus, ech man dat Sand. Nee, dat ass gutt, looss sinn. Da mei Sand. Ja, Okay, dat war, ja, maach dran. Iessen ass e bësse méi wichteg wéi Sa wéi Fënsteren Ey, ginn. mir hunn zwee Iewen, wéi domm. Ma well engem. Hues de nach Kuel, Charel? Ja, hei. Merci. Sou, ech mengen elo bauen ech hei mol en Agank zou. Hei muss mer oppassen, datt mer ans Monster kommen. Ja. An ech hu rem dernieft gebaut. So, mo hu mer scho Better iwwerhaapt? Ah nee, ech hunn nach guer keng Schof Ma ech gedréint. hunn, ech hunn, wéi ech an déi lescht, an der leschter Folleg, do war ech jo op Futtersuch a ma do hat ech relativ vill Woll fonnt an jo. Oh, do ass e Creeper vun der Dier. Dann ma mer, kuckt en am beschten net ze vill un. Ach, déi kënnen net duerch d'Glas kommen. Sou. Ja. Zimmlech vill Kaméidi bei mir. Dreck. Sou. Ech hunn awer keng Steng méi. Voilà. Ech hu schonn hei dei Better. Wou wëlls de d'Better himaachen? Oh, ech mengen mir stellen se elo mol op. Ech kucken elo mol souwisou nach fir de Parquet fäerdeg ze man an dann dat ganzt bëssen fir de Räim anzedeelen. Aha. Ach, d'Schlofkummer. Ups, dann hunn ech ze Boah, fréi stellen se einfach hei. Mä ech menge mir kéinten och mol verschidde Schlofkummer maachen an d'Haus och nach bëssen no ënnen an uewen weiderbauen, well wa mer eng Kéier Besuch kriten an nach e puer Leit wéilte matspille bei eis, Ja, da hu mer. well mir hu scho mol e puer Leit héieren, déi wéilte vläicht matspillen. Ja, déi hunn sech dat elo schonn iwwerluecht. Mä mir mussen dat elo kucken, mir hu elo grad ugefaangen, also. Ja, mä, mä Oder wa mol eng Kéier een vun eis net matspillt, mir wäerten op jiddefalls, mir 3 wäerten op jiddefalls sécher zesumme bleiwen. An eis 3 wäert der ganz sécher weiderhin an de Folge gesinn, oder? Jo. Ja, ginn dovun aus. Ups. Ass erëm hei an déi blöd Höhl gefall, gefall. Déi mer hei just Ech hu grad mega Loscht dech zou ze buddelen. Mann. Ja, eben nicht. Ähm, wat? Ech hat elo grad nach eng Idee. Komm mir leeën eis elo mol all schlofen, dass d'Nuecht eriwwer ass. Dat ass och eng gutt Idee. So. Zu Hause gesetzt, zu Hause gesetzt. So. You can only sleep, hä? Ah. D'Nuet ass eriwwer. Äh, Joé? Ja? Kënns de mat mir ginn dann eppes sichen? Ja, ech kommen. Okay, bon, komm mir ginn hei raus. Ass de Creeper fort? Jo, ne? Jo, ech weess et net. Mir vun dir schon d'Iesse rausgeholl. Ja, ech hunn es e bëssen. Ech och e bëssen. Ma ech hunn weess de. Mir sinn am Gaang Iron ass en am Gaang ze man an Glas. Ja, ech hat mäin Iron och dobäi gesat. Charles, wou leefs du hin? Ma ech ginn e bëssen e puer Beem fälle well. Ah jo, dat ass eng gutt Idee. Wéi gesot, mir brauchen zimmlech vill Holz fir Awer dat, dat éischt, jo, dat hei Holz brauche mer, ne? Jo, also mir brauchen dat Ech ginn dem normalt Joé Holz. elo mol einfach blann no, well hien kennt sech hei e bësse besser aus. Ja. Ja, de Joé, deen ass all gefolleg hei ënnerwee. Wow, Creeper! Komm, Oh, mir wéi maachen, süß. komm, mir maachen en Ëmwee hei. Oh mei. Creeper jo lo net direkt hei. Zich um. Onbedingt. Boom am Waasser. Bam. Ah, et zünd net gutt am Waasser. Bam. Tja, am Waasser huet eng Explosioun net ganz vill Wierkkraaft, ne? Dat hu mer grad guer net gesinn hunn. Wéi de Creeper ass dat elo ganz schéin seng oh hei ass awer och eng schéi Landschaft hei kinnt mer och eng Kéier weider mat bauen. Maja ah hei komme mer net un. Schéin. Déi Kazen déi ech virdru gesinn hunn déi waren alleguer op de Beem. Op de Beem? Uewen drop? Ja op de Blieder. Weis mer mol. Déi war bësse méi weit eran komm mer. Ja awer wäerten hei net hei scho sinn. Hm. An der hei Géigend waren se. Sou, ech zéie mol hei an de Kampf géint meng Spannen. Ech laf grad ronderëm d'Beem hei. Joé, wou bass du elo? Hei uewen. Bass du? Weis net. No riets. Riets? Ja, dréi dech mol. Nach. Rof, rof, rof. Nee, kuck no uewen. Also riicht aus. Dréi dech e bëssen no riets. Ah, do! Wéi bass du lo se. Ah, do! Ups. Hei ënnen. Hei do si ganz vill Kaze Joé, ganz zwou Stéck. Wou? Wann ech bis eng hunn, da ginn ech der de Rescht Fësch, ok? Ja, mar dat. Beobachten dech vun hei. Se sinn zimlech schei, eis Kazen. Do gesäit interessant aus. An se lafen zimlech gär fort an ech sinn net esou gutt hei am Beem ronderëm kloteren. Ech wollt d'Kaz awer elo net schloen. Déierequäler. Oh, se ass an eng Li an en Dall gelaf. Mee ech klicken op se an et geschitt näischt. Ech hat dee Problem schon enker am Spill. Sou, de Parquet ass och elo scho geduecht. Déi do ass zimlech, ech mengen déi wëll dech iergendzwou hiféieren. Ok Joé, wou bass de? Hei, riets. Hei, ech ginn der elo mol einfach e bësse Fësch, dann hëls, gees du se sichen. Jo. Merci. Nach e bësse Fëschchen. Ok, ech gi mol déi Sich vun der anerer maachen. Ja. Iergendwou. Ech ginn dann, ech kommen dann zeréck bei dech, Charel, fir dass mer dech net ganz. Ma ja. Alleng loossen. Oh nein, Schwein. Ja, da kanns du och schon direkt bewonnern, dee schéinen neie Parquet bewonnern. Ma ja. Sprinte mol hei bëssen. Miet, miet. Miet, miet. Hei schon en Hond, hunn ech genuch Schanken? Nee, ech hat net genuch Schanken. Oh. Deen huet se einfach giess, dee virdrun, dee war net esou giereg. Deen huet villäicht nach eng Schank. Ähm, ja, schon ënner zwou. Oh. Falls ich, wann ich, falls ich d'Haus gi fannen. Miet, miet. Kannst du mer se séier gi wann ech gi? Moment. Wow. Pardon. Ah, ah, nee. Ech wollt, ech wollt dein Hond net. Huel dein Hond zeréck, ech wollt dech net schloen. Ja, ja. Ech kann och däin Hond hei schloen, also. Nee, mee ech hunn däin Hond net geschloen, ech hunn dech geschloen, du huet hie mech ugegraff. Ja, ja, eh. Wollt ech ausreden. Nee, dat ass wouer. Ech hat, ech hat, ech hat dech jo geschloen. Aus Versehen geschloen. Bon, ech mengen, et ass net vill wäert hei nach ronderëm ze lafen. Oh, ech hunn och hei nach en Apel fonnt. Ja. Sou, ech mengen, an lo gläich ënnerbrieche mer och erëm. An dann gesi mer eis an der nächster Folg, oder? Jo. Ciao. Ciao.